Mumo lavo na matou whaftai atu I lau fio I lea fiafi. E ala lea I lau tau singa ma lau puipuinga ma lau leo leonga I lo matou ola I lea aso. Mai lava I le tawhawata se I matou au lia mai lea fiafi I lo matou atua. Matou te vi ia ma vi ia o lau fio. Ona o lau tau singa ma lau puipuinga ma lau leo leonga I lo matou ola I lea aso. Awa na se anoa oe lo matou atua. Se manu o penei o afe mai ni mala ma ni whawhita uli. Ai maise o le whainga malanga le maliu ma le oti le nei aso. Le ala lea ta maa matou te whawhitai atu ai I lawo fio o na loa lava alofa tu noa. Ua mafu ai o na whataunuina lo matou o mai le nei afiafi whataunuina le nei pono kalame. Ma le nei Talaiga o le Talaiga o le malo o le atua. Ta ma whaftai ia vi ia ma vi ia pea o lau fio I mea uma. E le lava upo le tangata e whaftai ai lo alofa tu noa ma lo wanga le lei I le nei aso lo mātou atua. Ta ma ia o lea mātou sauni. Mātou te fola lau upu I le fiafi le nei ta ma. Momo lava na mātou wala au I lau fio I lau soani. Awa mātou te lei loa o se mea mātou te vai foi. Oi mātou o tangata lo mātou atua. E ngata foi le poto ma lei loa o tangata. Ai ua mātou te talo ma wala au I lo wanganga pa ia a fio maia. E whetalai oe le afiafi le nei e mori o lau upu ia ai o whina ngalo maloto. O lau nuu mau tangata e meise o lau Ekalesia whaafonga I le nei afiafi lo mātou atua. Tau lava ina ia whao ngā mai I mātou au mea whai ngā luenga. Whao ngā leo o loi tonu o mātou tangata. Whao ngā I oi foi o mātou laulau whaiwa no mātou atua. Ai whetalai oe a ngā ngapa ia e moli o lau upu ma lau whe au I le afiafi nei. A ngā ngapa ia o mātou te talo I lau whaunga I e whau mai I mātou au mea whai ngā luenga. Le whaunga le nā tia ai o mātou tangata ana sala lo mātou tua. I le afiafi nei lo mātou tua. Oh, hallelujah. Praise your mighty and your holy name, O Father God. We give you praise and worship you, O Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amataina e lau fio le nei whamoemoe ma le nei Talaiga I le nei afiafi lo mātou tua. Whai wina e lau fio. Ama ea I o mātou whapea I wholava. O I mātou o au auna lea mātou. Ia ia fo iatu mea uma I lau fio. O le viinga o le whaamanu ma le whanetanga I lau fio. E vi I ai oe e whaamawau. I lau ngoi Yesu o mātou te talo mawala au o tua nei. Amen. Ma amen. Ia. E le manatu ia o le a. E o a uma. Soi ma. Fonga tau muli foi o le mātou. Au tā lai nei fiafi. E le
susunga ia tali a lele sopoanga ia leo lo o alala tu I le tu le tau ia mo le tau silfia ia sunga ia tali fio mai le alala fanga le o sanapu le ia na silfia ia alala fanga foi manu ia a fio mai ai le ko ala ia o sunga ia tu afi kelemi leo lo alala tu I le tu tau vale ia fio mai le alala fanga le o sale longa I sawai ia o au ia o te sau le lu le o vai lo I faleata o inae o te sau ia ia o le faila lo leo le fiafi fai ma fonga ta mori o le mato au tala I mato te fata lofa tu ai I le fiafi la ta po inga Samoa ia o pa ia mo sa o le ale to o isa mato tala au mai el pa ia o le tua le pa ia na fu ai pa ia fai tu isa mato fa talanga I le fiafi ia malo le on sai malo le so fu malo le langi ma ia fa pitoa se fa ta lo fa le au fai nga ma pa ia le tua I tu tonu o le to vine ma le to vine I fe lava o maua mai ai le nei Talaiga ma le nei Polokalame le nei fiafi ia matou te fa ta lo fa atu I le pa ia o le au fai nga le tua le nei fiafi ia o lo fa penao na tala fa auto tonu o Aotearoa ia mai se fo ia tulu I umo nei langi ia o fe lava maua mai ai le nei Talaiga I le nei fiafi I le tātou lava ngana ia matou te whawhelo I atu ma le anganga whalo alo ia le ngata I leo le tino ke riso lea Ekalesia ma le Ekalesia Ia lava Ekalesia o ngalue ai ia whatalo whatu ma le anganga whalo alo le fiaf ia ele whangaloina foi na ia matou o te tai sunga le Aposetolo pasta Calvaria whapaia tu mala whapelfa le tua ia hera mai se matou ai ngalotu Kingdom First Ministry ia I au kilani nei ia whapea Melbourne I Australia ia whapea foi nuu I Samoa ia o se matou whatalofa lea nei tu lao le afiafi whatalofa tuai ia I pa I o le au Keusiano ma le au whatu tua uma nei tu la ia malor soifua manuia malor langi ma ia a o le nei tu la ia o masalo ona o le tatu taimi wala ona manatu foi mai se to fa foi le au tala ia manu le taimi le ala le ua wala foi ona ta pena fa pea fa ia masui foi o le mato au tala nei fiaf ia le lo ona tatu saolo le tatu fa so le fiaf I malenga fa lo ia alo le on sai ole vai aso lena tuana ia tu lena matou tala noa tu ai I le mata upo iwa a ole vai aso nei o lewa matou manatu ole a matou se mai matou te a mata tu I le mata upo se fulu ole mata upo iwa lena matou a iai le vai aso na tuana ia tu I le taimi hoi lea ua tūla I eia le uluai whaiwhi au po peteru ia ai alu wasiasi sile la I ei le whai uinga tala na a mata I le nuu ngo I alita sa I le au so sa wai le I opa sa I hoi le au so ona umaile ina ona nofo ai le o peteru ina ia Simona le whaipa o manon ile aile ngo ia iopa o fai unha na o le mata ko iva le ana mato fa soa to ele vai aso to na al vai aso na nei ai sila I foi lau tuspaia ele mata upu le ese fulu o le ala wa ia le sinu le o ia le Talaiga foi po le pe ole Faasalalauina ole uai Ekalesia ia mangaluenga le au Aposetolo ia mati a kono pe o Filipo o le ala matou te fia a matatu ai la I le fiafi nei fia faitau foi upu ia valu
mai le mata upu le sifu i ona fa'asolosolo atu loa lea o le matou fa'asoa le fiafi ma le agaga fa'aloalo ia o le faipu muamua i le faipu e valu pasta fa'amolemole ia sai kaisa raia le tasi tangata o Kornelio le ingoa o le taitai o le Faasalalauina i le au e ingoa o le au a iutaia. Amen. O le tangata mi o tua ma le matau i le atua a toa malona ai uma o le avatu mea alofa e tele i le nuu ma ua te talo i le atua e le aunoa ua nai lo tino i le fa'alinga i le tuaso o le angelu o le atua ua ufale mai a te ia ua whapea mai a te ia kone li oe ua pula toa o ia te ia o na fefe ai lea ua whapea atu le li se ae ua whai mai o ia te ia ua ae au te talo ma au mea alofa o whai ma whamana tunga i luma o le atua o le nei au atu ia ni tangata i opa e a ami a Simona e ngoa i a Petero o lo nofo ia ma le tasi Simona o le whai pa o manu e lata i le sami lona fale o ia na te tau atu ia te oe mea e tusa ona e whaia ua alu le angelu sa tautala ma Kornelio ona wala au lea o ia na au auna e to alua ma le tangata tau e a mi o tua o le tasi o le atou e le tea ia te ia ua ia whaamatala ia te ila atou mea uma ona au atu lea o ia te ila atou i opa glory hallelujah ia o whai upula ia e valu o lea le a mata atu ai e la matou whaasoa e le fiafi mai lewa le amatanga o le tusi nei le na matou talanoa atu ai sa whaau talaina whape o le vala auina o i o le Faasalalauina o le Ekalesia keriso ai te ua alu vala auina i masaulo lea la wale to e tautala me le tusi ia saulo ona o le ua to e o saulo i o i lona nu i taso le nu na whanau mai a o lea la vai aso le na tuana i atu lea la na matou whaasoa atu ai lea la ua tūlo i lunga Petero alu loa o le taimi mua le o tūla i ia le ua i whaiwhi au po Petero e alu e asi i le au pa ia sai le aile ingo ia lita ia masarona o le ale mena tupu vai mena talia uma e nuu na ia le li e muli ane ua ami etu e isi au so sai i le aile o iopa e sau e hoi le ina ua maliu ia tapita ia na taritonu le aile na ua aile vavenga ina ua toe wha tūlai e Petero ia tapita taritonu ai lea o ila lena nofo ai o mai lole al mata upo e o lea rafa mai i mata upo e sefu ole me mali e le tala lea ia te ulava ia tato fai tau iai ma baba ai le tangata lea ele o se so memo mua ana ele o se tangata fo ile o le aupa ia ele fa pe o fai mai o se tangata o le au so o pe a le tangata le a le me maria i fo ile i lo tamafa fa pe a fai tau ye fa mai o le tangata a mi o tua ele ngata ina mi o tua ai a mi o tonu e matau i le tua ai le o se so ona o mofo le o mofisi o le ale to inga tangata le o Kornelio wa o Kornelio le ngo le tomalo a le tala o le matua i manino le famtalanga le tusi tangata le o Kornelio ele o se yutaia ele o se Israelu o le tangata Roma
o le tangata o nuu ese. O le fai mai o ia na te ta ia le vaenga le ka o Italia. O le ingoa le o langa ia group le e vai e ia. O le tai o le koselau. O le ingoa le o le vaenga au le, o le vaenga au o Italia. O ia ke ilo ai o kasi lewa me e tatu te ilo ai. O tangata Roma, tangata ia. Leanga o Italia, e to tonu ia le ai le o Roma. Leanga la kopu, lea la langi a ko. O Roma o le ai to tonu o le ngu o Ikalia e ai whawhangu o taimine ia. O inai te mau ai. O Roma o le ai tonu o le ngu a ko le ka o Italia. A le mention mai i le ngu le, mai o le au o Italia. O le vaenga mua la le ila ua ai fo i lele i ai pe e maa ofa i loko. E le o se iuta ia, e le o se Israelu, o le tanga ata ese, ai fa mai a miu atua. Ko e matau i le atua. O le isi me le fa matala mai i e le kusi. O fa mai o le tamaloa ea. O le tamaloa fo i lele e loko arofa. Tamaloa foa i mea. Ia. Ngake, foa i anga mea i tangata. Awa wa aila le tamaloa. Ele o se tamaloa whakawaa. Pe a kongo le maloro. Ona o lehenga e ngalu lua i tutonu o Kaisaraia. O le ai o Israelu. O le keimi lea. Le pu le Roma le rarora. O lolo winga la, o te malo mau mea. Kele anga o loa manga mea. A le mea e maa ofa i le loto. O le Roma. A o le e fōringa mai. Me ngofo mafa fau i sis kemi la pepe. O ke malo e loku e a pe. Ko whaula ina le te malo a pe. Kasi la ngā mea lilo le tonu i o le vaenga le. I la ua wawa aima kilo i le kamaloa lea. O le tamaloa, na ia talia le talitonunga wha Israel. O la hoi le lalo le tula fono. Le tamaloa. O le talitonu i le atua o Israel, talitonu ia Iova le atua o Israel. Alleluia. E leo se tangata ua whaolaina le tangata lea. Ai o le tangata ua ia talia le talitonunga wha iutaia. Ma le tula fono ma mea uma. Ua aila i le mele o tupu i le ka umai i. So le ua avela le mele ma mea e na tupu wai le mele ta o le loto alofa o le tamano. Kupu e le alofa. A kango e fo wa ia ku mea i lea. Fo wa ia ku anga mea fo wa i tangata. O kei lo le kala a ko le pea kaku o kui riswa i pule i. Fai mai o le tangata e alofa ngia e le ngu. E Kaisaraia. Lenga o le ngofo i komu o Kaisaraia ia le tamalo. Peila o le vaenga mua leo te tala noa tuai fo i le tamaloa malona o langa. Malonga lifestyle. Ia o le kamaloa e matau i le atua. E matau i le atua le kamaloa. E le ngaka o ia. Ai fa mai o longa a inga uma. Se le lei o nei tama. Tolo i se aka whaka i mo ka kou tama i tonu o ai. Ile me hoi lele o le wha mau popo mai o le ainga. E le ngata o lau whanau ia a o uso mo tua whawhine o uncles ma aunties. O le extended family. O le ngata ia malang whangau a kua aku o ia malana whanau. E wholinga mai whapenga ia winga o le te malo. O le vaenga mua la lea. Lea e tala noa mai ia le tala i le tamaloa. O le ila wa ai i le melea. O le mafua anga tonu wa lea na mafua ai. O na awina mai e le tua le angelu i le tamaloa lea. Alleluia. Lea ngā le fai mai i
le foi upu e fa le fa mai foi upu e fa ua o ae au tatalo ma au mea alofa o fai ma fa manatunga I luma o le atua o e wa ai e lana winga o le mea mo kako lau Christian ko inga me fa pe le mga umia ya tato o le ngata o lau tatalo o le anapongi ia o non me o le alofa alofa so es pi o le o nga Yesu alofa ile atua alofa lo tua oi ai le fa pe alofa le atua ai ika I lo kwa oi alai ke le o ai le atua lo kwa oi le fe ro I mai ke le alofa ye e pelo me na ko e rofa nga ka rofa io e rofa mai io ia mi ia le ia o lau lava ai ia te au lava ia I le tamaloa ma ona winga le lei e whapena se upu te whaongaina I le tamaloa le o ana ngā luenga mana mea ia e whai whamai wa alua e longo winga wa alua ele manongi e mangongi mea le tamaloa I lungo le langa lai fai la sa o le motive lai fai sa o le loko ma loto fo ai fua ma ia nga mea ma lofa I tangata o ila o nga mea lai nga fai le nga ma fuai ona a wina mai loa e le atua le angel ia I le tamalo I la wa ai fo le pasta fo le hau ia ia le me le misi le langa o tamalo ale la ka ku fa solo ko ia ma fu anga ia there's something missing I le langa o le tamalo o le me le misi le langa tau tua lotu o le tamalo ma fai ngā ruenga fai mele leito tongu o ngā ruenga le tua ma le tali tonunga fai uta ia o le kani o Yesu o la misi Yesu le langa o le tamalo le nga lela ka ko fa solo tua ia amen fa be ia au le tua tu ia o lua e te lua fa so mai fo ke le yo ma ka o so malo ia le amen Maria le ko sano tatu ta pu mi fia sunga malo lo ia ole ba ngai ole tala le ole ia fo ole tangata I le whaolaina ia mai leo se iu kai pe ngai sa mo ole iu kai le I karia inga Yesu nga kele I loa nga kele do inga Yesu nga le tu pe ngai sa mo e mal malam le ko ngi lio I le tu le tu le ka po ia iu kai ai bela nga le pe ngai ka ole bisi ele I lo mal malam ko ngi lio ia Yesu Kristo ole mangai ala ko malole ele o se kanka u yuko ku so mu wese o kamara ko kamara e o ka ko e ko ingana ko le I lo ko ngi lio ia Yesu ale ngaka malanga ngaru nanga ka ku lo e ka I le au ai pe as kan ka fa ro inga me fa lo ne kamano la ma pesi de foi I ka fa awale fa me o ka kaldo du mo o ka malo ka kaldo ma futsa ile tu ka kaldo ka bi mo ya ne ngaka ile yo me lo foi a vinga ka ya na le date ma lo istanga ma I le va na le ngai ka ole ba fu mo ko foi desi le fa mo kala mo angi ele ka kaunga e wha moi o maruenga ke maguia e ke sa oi le ole whako ia ese la maribele langa ole kala ia nga ole kala nga ole kanka volele le nga ba ma le tua langa relationship ma le tua ai wha moi anga me whai e ka ole le nga ia mo le tua ar kanga kala lea ele aho ele I wha ora inga ai makua mongi ale moti ngane fai nga o mai ka komu le tu Runga vai ko le ka malo le se ai ngo hongi o le se ni
ia e luka maloa lofo ia le lofo wharetu. Pero parangi nga ngai kongo kusi parangi. Ole ni. Ia, o se mana ongo, le ase me manga o se a inga i leo kakare. E aru whai, le ale manga io. Ole o nganga Yesu. E rei doa kaka Yesu. A re whakingo kaka o nganga Yesu. Ole lofo, ole lofo e sindi me e ufi e ile. Ole lofo e lau kua e akoa e kura fu. Kura fu le kosi e iuka ia. Anga sara loka o ima. Ia a re kura i merkaka leo kaka u ese e le ingaki le ilofo Yesu. Ia I will pay out kaka ua. Peo kaka wonka di pay out se si o leo so leo Aposetolo leo ia nga ngaruenga i whai. Ia, o le mangai ia o le vaenga mo le o e tau tala. Ka ko lori lei ia background o kumaro. O le kai au. Luinga e sa ua e whaskangaka ai au o kumaro no mawhane. Ia o le kai au ua ngare le. Ia sa o le wha sosolangi o mangai ke. Ia, kua tui sunga. Se woti mo sa hoi forsanga i wanga le. Malo mo le whamanga inga tili e mese o ni manga o ni poiti ka ua ho ia e o mai e lango e nuta upuma. Ka kou loa mau ki mo ai ni tala. O se kala a makau kia mo le ofofongia pe e whai kau kokoa iai ma e mana ki natu le roto iai le kangaka peona a batu e whai whiau ni. O le tangata lu ese, ele o se Ele se itai. Ele se itai. Ole Roma ka ma. Ai, bako yo fo yo I kai sa ra ia lenga le ni ele va au. Bako ngi rio lenga a. Yo nka u koe balu lenga nga emo ese nga o umanga papakiso le u nuka vo ile nga nga papakiso Filipo ai a. O nga lenga ngo foi kone ni ele ko erus. Ka ke mo I kua. Le la ka fasolo ye. Ai le mai I kai sa ra ia le ia marka naka le. Ai le mo wala ringa le mo Filipo ali nga mo e peke wa. Ai ngala mo e peke ro fa ali nga ave ia le tu ka maloa. Ia. Ai fiku me ia ke lo le ko ka uskaki fa ka usu e. E mo mo ka maloa. O ka maloa mi o tua e mata u le tua. E vaku me alo fa tele ile no. O le ku nga ia nga o ka maloa e vaku me alo fa tele ile no. O janga te talo ile au no. O janga ta mi o ton. E ta le le ile no. O le tangata nga pongi. Ia. Ia wa nga ia fo ko nga. Ia, na pongi. Sa nga pongi ta ma. Ele se ka mai mafukanga la ka malo mo le tua wa nga le I lo e ka malo ia Yesu. O mafu anga le nga la nga ave fa dinga ia pe nga ia sa fa makala le la ka ku o ia. Ia Yesu Kristo. Al ka malo ka ka. O le kai au pe ka fa malama ina tu sunga fa fa au. A ka o kai au e o ka pa u ko sa wa. E ska ma vai wan mai dia. A mai mele oso fica e paru ka ko nga ka fa pe ina nga ka wa ile ko nga attitude nga por ko nga nga ia o sika fica wa yo o fica ba ai ko se la wa ka ko se la ye le ku ai nga le mo o Italia wa pe o fa nga lo mai vai ko ia ka ko se la wa I vai la e ka ko mo ia ile headquarter o le fosile po o vanga aua a loma o ia le si senta e fa mau ku ia fica loma le ia ka malo le o Cornelio al manga ia la fa bio o ka mata u le ku mo ko dia vo so se ka ia na fa ngoinga e ka wa o mai po uma e o mai po uma le kai aua na ka mo lulunga se asa mo ko ni forga ka mo mese fa ka ia ma ofi ile mai lo ma ka ko mu le tu ile tu e le me kai aua le e fia e ola e kusa man fina ngalo le tu e al me ka ua la le I ka malo ka mata ile tu ai le lo ke diso Yesu pe le
misi Yesu le langa te Ale sa malama le kone lio ile puo Israel. Le ale usau mo ye fa pipi ia makan kong ia au au ia ile puo Israel. Amen. Ana ma mai ala le i ana mela ye foi. Le nga koso mai ye kamalo a ge ru ila no. Wala na sia ni e kanga ni e o mai ngi age ru mai fe alfa to ali ya. Sia kanga ka o i o mai ya. Paulo se kanga kai. Ele o se kanga ka le au so. Ele o se kanga ka le au Aposetolo, ele o se Yukaia. Ele o se Israel. Ale mo kwa sa fa pi. Kwa ya le age ru ka o mai. Ia. Le me ka nga fai. Hallelujah. A on menga pe o fa tala ho i ka so ngi mo fefia. E me ua pule mangongi mo fai ma fa mana tunga i umbo le tua ka karo ma me lo fai po. Wa pongi me Ali si me ka ua ya ka ma lo ami tonu. Amen. Ka ma lo ami ko o ka i ami tonu. Lo winga e fai ma fa ai unga i. Ilanga vai nga au le ami tonu e se me fai fa pe e fa piko pe lo ka ma le. Ma ke ia le o milo nga avele o le siang kamba kaka fo ile fie fa piko i lumba fa piko i wala kamba kusa o le ami o komun a penga ko malo ami to amen o ka ia ami to ia le tu ka sisi mai ma ta u le tu nga ngai lo le leia ka malo o la si la fia na me la fa yeso mala vai le tu ke pe o fa me wa kul mangongi fai ma fa ma tunga i lumo le tu me fai la me fo mai le aleluia o me ka wa ya o si me ka wa ya o kusa o le langa tama lo nga koso mai ele ilo ko nge dio sa wa a ya me ye fa sa fa pi ko ale ange aleluia aleluia malo ni ele lewa tato paso le langa o o le to inga tangata le mafu anga ia ma le to inga tangata le ma le to ile o se Israel o le se Italia o le tangata ese o le tangata Roma baba ai le kamalo e foringa mai e luanga le vai o lana nga luenga hoile au na ia Roma ia maranga luenga le wo fai ka Israel e au na ile tu o Israel pe o le mariena au le au na nga le fai le tamaro i le tanzonu fai utia o le nga luenga hoile le fa keusiano pe o nga luenga fa keusiano ona o le atangia mai ai o le kamaro o nga karia inga ia le fai ukaia wa ia i loa le ia i owa le o Israel o le ala ngaunga o le kamaro ia i le tanzonunga le ia ma fai mea ia kai pe hoi o nga samoa ia pasta tutu o le kamaro le ngaka wa le fa mai e tatalo e le au no o le lo vinga o le mea e kakalo i kai miuma ele i ka ke lo ele lifestyle o kamalo le wo lai e tatalo e le au no ele mis o le si fai pule tua i fai mai inga ua fa makala ia pe te fo ia le mafo anga le menga le fe au ku ai ka o ia kamalo mai o ia sa anga pongi si o lona winga ele nga ka o kamalo ka kalo o kamalo anga pongi o le tu fa iutaia ma le fa Israel e mai er fe nga tu ai se ia o mali taimina fio ai Yesu to ia fio Yesu le rangi o ke kali kongo la ka usia e ukaia e yelo la ko kai mi ka kalo e spesso ele petato ke usiamo mo se o nga hoi manga mo ka ko e ta uri taimi te talo i luma fia ngai ngafo o le kaimi nga o kaulanga i kua fia ngai ngua ngai o nga ye kaimi le fa makala i fa mai nga lui foi le i ku la fia e iva
O le kolu le o le kolu nga le fiasi o le kaiminga le nga li foi kamalo ka kalo le sa anga pongi a ka ko fa solo mai ngi lalo i e fo le ka o fo i foi pule pe i wa le fa mai o le kula e ongo nga lui foi ia pe ke le ka mai kai mi e lua ona tato ma fo fo le ma kilo le fe nga tu wai o kai mi e fai ka ulanga e fe nga tu wai le o mai o mention mai i o fo mai o kai mi ka kalo le ka uma mai kai mi e lua i o kai mi e lua le fai ta ulanga i ku e fe nga tu wai ai o ke kari kongu ho le a umalo mafo fa ele pe lua taimi ai ole upo ole tupu o tamita e ka kalo ile e ka kalo i le afiafi o le kaeao o male au o le ka ukala le kaimi o kula fo le mua mai ka fai kaula salamo e lima va mo mense mala taimi na e tolu uma hola ka ko se ka ko fa maungia kai mi le ka kalo e ka malo le ka ko fa maungia le o le ka malo sa ola le tu la fono nga ka ri kongo le te tonu fa pula e fulu fitu va mo le pe fa i wolo mo o le fiafi ma le tai ao ma le tu tonu o le la o te tangi ai mo o i ona fa fonga mai ai lea o ia le leo o nga ele o in order ia le ho le va pe kai au uri a fiafi nga fa mai maka mai le ile a fiafi tai au ma le tu tonu le la ma fu mai esa ma fu mai le creation nga ke ma wor ke se lua pai kau ma le ke se lua kai minga fa ia me le tu fa mai o le a fiafi ma le tai au o le rua yaso o le afiafi maritaeao o le aso lunga lua o le afiafi le winga nga o le o ngai kaukala mai ia tabita ina o la kaukala i kua fu le creation ia male pattern le o la ia Israelu ma ngai fa mai o le e tatalo le fiafi tatalo le taeao tatalo le tutonu o le la peila o kaiminga o le a foi e fai ei taulanga e foi la taulanga le mangingo le ina ua hoi tam fai e lia hoi le a foi sa ili le atua mon ma perfecta pa ala e lua la taulanga na fai inga nai te maua lai le mua le tupu e mai pe fai kau ku ia le vaenga na nai maua ila ia taulanga na le na fai e ko le vaenga na mo tupu no ta po sfuru wan ole winga la u tala le mele ka fai kau fa mala ko ole taimi le ka mai ole iwa le nga lu ka malo no we fa nga lu ka kalo o le ala follow up la ta malo le taimi o nga fa tu la fono taimi o le fenga nga tuai le o si ka ulanga ku o le fenga nga tuai o le mo la le tupu lon ta po sfulu wa o lon foi upu la e lua o no ma le foi upu e lua fitu o le ka ulanga mo la nga o le ka ulanga la nga le na alaula e fo e ria ia le awali ia e fai mo le la ko le la ko taulanga ma ko ka ulanga le o le ka ma fai hoi le inga ia sa ili po ai le atua mon o le atua e kali mai le afi o le atua mongi nga le ala o avelola e ria le avangoi le awali ia e fai mo ai le la ko ka ulanga le ala fa mai o ku kongo le la foi pula e lua ono ma lua fitu va ma le pasa no la to le o le obi ma tu na tu ya te la tu o la tu sa mi foi ma la tu wala watu i le mo pa ala na mata le tai au o le tu tono le la o fa pe atu pa ala
ia e whaafonga mai ia te mātou. A ua le aise leo i le aise le tari mai. Ona lātou filosofi lea i le whata whaitau langa. Ua na lātou whaia. Ua o i tūtonu o le la. Ea, Ana tau e mua tu ai lea. O e lia ia te lātou. Ua ia whape atu. I nā mara au atu ia. Ia leo tele. A wā o le atua ia. Po ua tau Talaiga. Po ua alu ese. Po ua alu i se malanga. Ai lava ua moe ia. E te tau ona whawhango atu ia te ia. Amen. E vai lei. O taulanga la ia le kau kale kua. O le taimi, kusale o le kaimi le kau le mine ko ila faso. Ile taimi le tau mai i o le iwa ma le ono. Nanga le kau kele yo le alo le taimi le na alu ia pe te ure te talo o le fame o le ono. O le iwa le taimi le na alu. Longa winga o le koru le fiafi. Le waki. Ewe. O le ala, le mangingo le mai i. O le kaulanga lea, i le sairinga o le atua moni. O le awa uringi whai e, le o le kukongo o le laea. Le ai masekali mai o pa ala, ai ke lo saulo i lalo le whai upuna e tolu ono whamol mole pastas. Whai tau mana ngawa ia ukus. O i le tūla e whai ei taulanga fiafi. Ona whala talata atu ai leo e lia ona i le perofeta u whape atu i o vai le atua apera amu ma isa ako ma Israel i a whai loa i le aso nei o oe o le atua o Israel wa o foi o lau o onga wa ua o whai o nei mea uma e tusa ma lau o fionga Ea, o le wha mai ua o le taimi o lea o le taulanga fiafi kusala o le iwa o le iwa le tau mai le taimi le tau mai le fiong pa ia le atua o le koru nga le kaimi ngai wa kako le ala ua kusa kaimi ko wala le nga li foi le to ina po ie ri foi e kakalo o i kauke i loa ai o Cornelio sa ola i lalo le tula fol na tari tonu i le atua o Israel le ala e follow up parko inga i kaimi ia kaimi kakalo o le iwa o le ongo o le pau wale mea o ke alofa i kamalo o hoa le kamalo o tangata unu isi e le mawhainga o le sunako pau wanga o sifala velave o le kupu le kamalo ai va ila la mio tonu le tamalo o le matau le atua e fai e ko kongo longa fali kali kongo ele ko Israel kongo longa fali la ele ma fai nga alu su na ko lenga ole ele o sei utaia ele o sei Israel e fa asa nga soli e tamato lu e sei ia le su na ko po le malu i o po ia o ila e momoli mai e se fe au ia tato tato te loai le alofa o le atua i a Cornelio. Le alofa o le atua i tangata o nu ese. Tātou te loa i hoi. E le whaapito le alofa o le atua i tangata uma. Langa le kala whapenga pe te ure i. Ko ngai loa ea. E le whailonga tangata le atua. Pau ala mea o le karia. Alofa le o le atua i kangata uma. Ia. E se ole to fa popo tu le vai nga le ka ke le yo ila lo le ke le am ka ko ma o pito amen ma ngai le le vai nga le wo tau i le o le wo ka ko pasia mai le angelu sa talo no mo ko le ia ale la ka ko vai kuno i le sifu ina turu o le tua e se le bangai e se le bangai pe o mai de fa o mo ia lo ko kalanga lo so mo i le lofo le tua e le fa pico le fa pico i nga o ka amen lofo le tua na
wa pe o ke le fo ke mi ka fa lo mo fo ya I fa la mo fa me o le wa I tanto ese le anga na maka ile nga dia ele Ekalesia kan mo ese pe ka mo ese le con dio ese mai tanga tai nga e ka dia Yesu ese fingi fo ngere fa Yesu ele ve fa me ai fa na ma ubi fa me ai finga ko si finga ngai o fa ma lo Yesu mo ka dia Yesu mo ai pe o le ngalo ngai ia o Apostolo ka mo ese la le mo entra con ole Talaiga Yesu le kala ira o Apostolo mortal le malo so ole silanga ku ole tua ese manga ia le la ka ko ba ingi ole fa nga le tua tanga le la le ko sa se angelu ole tua I a kongi ala fa malo le tua tanga le la lo ngi na le o me ole natural nga ole tua mga ole tua I se fatino se please me finalo ia nga sa ngia fo isi ngata nga fatino pei fo o isi ka pu mo nga fa nga le tua Filipo fa mamla mo le fio le po le tua ia uno nga fa nga anania e alo e fa pula ma ko sa ia nga fa nga pe te nga ko fa kura ia si fingere mo kine ko kal mo le so so na tua nga le tua le la le ka pu vai como le ore como ka pu le amen le la ko o ku la ka ko ile fa nga ina le tua la ka o mo ale o pe te ia nga ke fa olare Faasalalauina o le Talaiga ma fa enta mai le ai nga le ma le ai o uri yo ko ale la kala le tua ia le mo fa mai la o mo pete e mai la nga le ko mo fa ia pe sa o nga so le va nga le tulanga nga pe le kako pe mai kako ile afo ile fa dingo o nga tele ka pu le ia o le aulua matamai o leke le maka upu o le aulua po feo fai upu ia e tau alu fai upu fai tau ia sau e lo mo le mau ia o ai fast food walu fai upu o maka upu le versus wale o mangai ka fa ka fe surun wale o mangai fo yo lo kom Talaiga o va na ia o le taulanga te mi o singa taulanga kai ko fe ngai ko le ale o kipa I tai I o ke mi ka o ke mi ma tu le tai o le mele le tai le ka fo ia le tai le so no mali o Yesu ai sa ka o le ku la e o ma le ku la e iva ti o le taulanga le sa ia e Yesu vai ka o foi kai mi e lua na e te mau le mata i lufu fitu fai ko fa lima ma reko spulu lima ko I po tolu vai mai moa ia le wata o tu si e ona e tango lava le o ia fai tau no le taimi o le ta o ia le I tu lai ono ma le tu lai iwa o le na ia Yesu I lungo le sa tau na bense no mai te mawala mata I lufu fitu fai po fa lima ma reko spulu lima fai po tolu sumato ma le luka e lua sumato fai po fa sumato ia ona e tango le fai tau kusa le lei ia kuskusinga ale awali ia ngai ka ora ke minga o le o ma le o le time o le taulanga the last sacrifice and the perfect sacrifice through our Lord Jesus Christ de ko ye lo sis kaulanga ka la ko kaulanga ia pi o au si au le to e fa popo ku I mele le time o lua po la si me te lu fi fa so ai ia pela au bela wa la ku lo le angelu ka le message yo ia ile ko inga ia con elio ia ami lo le con elio
wala au no ko ngi lio yang au ngai ko lua ia mal fika kau le ia ko kasi ve me ka ngaka ma ta ile tu ko ka muri ka malo amen e ka muri fika o le fa mai le ke ai se mal fale o ko malo lo ma ka le vo ka ko mu ma ka le ile tu o ma ko ai mau ale lo ko ka le ai ale le a mi lu fa alinga ya ko ngi lio e kuringi si o ami pe keru lai o si mona pe te lai mo foi o yopa ia o le fale la kalaka le sami lai mo fo mo le si fo si monga le fai pa o man ia le langa au winga kulo ia fa makala lo mai lo ka le ia ko lua ma le fika le fa makala lo ia o malanga lo le wa fe au le puri sko i go ku i dio ia pe te ami pe ke a ole vao i il mele ka se wa ia ma mele ia peke e ko su fu mai la e mama ele la kalaka ia la kula e o kulo mi ta u fai ku i nga fe me o ka ya o wala o ile ala ila jo ma wala talata ile ai wa ai pe jelu i lunga o le fale le tatalo ile tu waso pe ono lo ingo se fululu ile udi o le ongo le waki fa yukaya ya ali liu mai kai ningi o se fululu nga ile udi ka ya tu tonu la ko mo le la ai ka mo fa ngo fi ngalo ka mo fuli le waki le ai ka ko fa piko lungo le ongo fa piko ile no se fululu o nga u le iva ile siku ai u le koru ile siku fa ngo fi ile fa ta se fa mkala nga fa ngo fi e akula le wori i la kalaka i o le mele i ala wa pe ke lu tano au i ngai lo i pe ke lu fa dinga le wala ka ko fa solo ia fa mo ye alu te tano ai va ia ko saule le me fa ngai ku kulima ia lo ia mangu fe ai ese mamanga ka o mang fe le o le aka o le lalorangi o le aka o ka maka ese o le lalorangi le lungo le mele pe o se i e vo le la ia lunga mangu fe ai mamanga ka ala la ka kalo pe ke lu e fe mele tua ka mo fasi mai ai va pe ke lu le yo ke le ile me fasa one minute la ma kula fongo yu kaya kula fongo isala e lu sanga kai pe e sanga ai ni mango fasa o le si va enga e sanga pe yo le ye e sanga ma fu ko ya isala e lu kanga ka mo ese la ma manka ka kus me ngai fai go ka ko le ko uli ka ko ka mo ese esa e le kula fongo ai tei ia fa me foi fa ko sa fa lu va mai ka mo e fasi mai ko sa fa ko ka mo e fasi mai ai ma fefe ka malo pe ke ma fefe ka malo pe ke ele umbi ala la o ka fa i wa lu le sa fa to ai ko i mai ka ka ye sa i le o mai ko ri mai ko me dio sa i dio mai sa o ka o mai sa o i le fale o ingala le fa ma malamba lo i le nga pa i mai o ka nga ko mo nga nga mai su aleluya e la kula pe ke lu le ko amala malamba i le fa alinga le nga mai ka wa te lo ai mangai au mai ku kuri mai e ko me di ia vai ngala ngale lu ala maka ka ko fa solo tu pe mo ka la ko ka ko unta u ni ya ia vai ma o si me le ke ma fo ma ka dia fo ma te va lu foi po lima ngai o fa mai o aku yesu i kapanao o le sawa ile le ta i to se lau fai mai le a o ela i la o ngala o mai le supa fa mo le pe pe lo po ka le alo ia ma na ye tele le vai ngale wa a ka ku wa ai le tala le e ole mata mo fie ho le e pe e ole e ina ora ina u a u ile e con le dio ia na u ona ia i o e is fas fai tau le i o ke o i e fa mauni ai foi le ni o le e mana o mia le fa mara malama o le tala le mai e su i le soifu o ko inga e fai pule ona o se vai no fai pule ona fa pe o ia na te ta watu ia te oe mea e tusa ona e faia vai o lona winga pe o mea lai fai e skoinga i lalo o ke teto nua fai uta ia e nga ke le mau ele o lai fa va o mare malo le atua
I mea lai whai esko inga I le tūla whomo. Pat, o lea e atangia mai lea lofa tele o le tua I tangata o nukese. Tai peila o le tangata nei o kone lio manga mea le whai. O le whai le muu o le tua. O le whai tangata o le nuu whiwhiria o le tua le whai. Lea la finangalo la le o le tua whaali le foi le whaalinga I a Cornelio o ngā o le fia o le mana o mia le pupula o mata whaaleanganga o Cornelio o wai le pupula o na mata whaaleanganga I mea o le tūla whono lenga ke kausia ma kaimi ia ka karo ai o le ongo o le iwa o le fia o I le vaenga lea o lea lai pe ia tangia mai le while ngalo lofo o Yesu ina ia whaolaina na tangata nei ona o lona lofa I lona nuu ma ona tangata whai kau lea ia kai pe hoi la o le wale wa o itua I le mele na tu I foi le ia le whaalinga ia le petelu kalo petelu ai ole Maria foi le ia au I foi pule iwa iwa sfulu o fai mai o le ala ta mai I te mina alu ai ia petelu te talo o le ono o le Maria foi le I lo wa ma fau I tapenanga le tua nga kakalo Cornelio o I le iwa faali ai Yesu le tua le faalinga ai kakalo ia petelu I le o ko faali ele mele ai faali o kunga ele mala mai petelu e foringa mai fonga le nga tau te le mafau o petelu le faalinga le I taipe o mele na e sau noi o tutu I fo le ia mai le langi iona tu ia o le aka hole le manatua o le ua kala ia kui ese male aku lau uma ia o le aka o le fa o le aka north south east west the whole world ia o le alai e malia fo le no ta mafau le o le fa mai fai po surifiku ua masa o salo pe telu I lona lava loto pe se ale faalinga ua I loa ia ele loa pe telu le winga o faalinga lenga kuku lenga fai aku fekala aku le tu aku no fasima ai o so merka malo el kula fomo le u fa ola ina ala se lua ka ole wa lu tala I tala le ole fa ku muinga le nganga pa ia ole wa lu kala ale fai aku ia le tu aku lu fasima ai o so merka malo kali mai le kula fomo o le le ko reply mai lo le ku fa mai awa ke fa mai esa o me u fa mai na le tu si pe o le atangia mai pe o le ka fa mai ka fo I ka mai ku la e isi taimi o le me voi la le na tai lo ma fo nga ke le lo po le lo winga o fa ringa le ku I foi la lo o ale ku foi la lo ka ko fasima ai mai ele ai la wa kali merka ma lo le kula fongo la ngo le tu nga le kula fongo ele ai fe ele ai pusi ele ai pua ma ia vai ia pe venga de ko sa po ko ngale ko ta to taimi ai tip pan ma ka pule ka ro ole sao le mai o le bangan da le I langa le umal malam peche ole usa ngi tu jala le kala le bongo usi ia pe o menga le so mo pe kilo so mo I pura o kiri ai se me fasa I kalu lo fo langa la ko langa la ai ke ile fa ro mo ko le wala mo fa linga le spe I foringa mai ni ese el faalinga ese el angelu na mala angelu ya kala mosa o Cornelio o le faalinga e fainkan fa ma tau te mga umiska ka fa makala ia I ka mo ko fa makala o ke bianga no ke le aku bari pe masa sal gale no ma fo por esa o ngi me o ai aku ko
ia le mangai ia la fa funga o ta hotel ale mangai ia le vai nga la sa nga o bai ia la fa solo bai ia fa ma na banga lo o ele tu o ma ho be ia ko ke le lo nga ma fa ko maro o nga ho la le ka fa ro la ka fa vai se la o ko ki ho maro nga sa no no fa ora inga le ai ngo ko ni ia pe vai nga mai ke vai nga le o le ka ko o fa ringa nga lo pe che aleluia fa ngai le tua ia la na ona po le tai fo le Ekalesia ia nga ke kala le mo i mu ke open vai ma ngai o me le tu ele so nga ku le tu sis kan ka le nga o pe che le Ekalesia ia le pe ko fa ringa ia pe ko inga pe le pick up inga mo pe che le mere ai o le kai vi la le mo sa ni le tu ia o kemisa o ale ai a mai foi la marca ka a makai o le mako ka sa ngi kala no lo ko inga ke taking ai le fa ngi anga le o le etsa ka ko ma ka o se ko mo malo le tu ba ngai ke le o tato e ko le mere filta o fa ringa le ile foi le pe tanpe ken ele o malama foi e lo ai tono tala o ma fa lu fe sili pe ken i wari ga fe sili mo pe ken la vai nga nga winga ku e konelio ai sa foi wo o ma i fa le konelio ai ko fe sili fo ai fe tau i o le kali ale nga fa ia ko ka ia nga winga ku e konelio o le kali fo nga len ko kali me konelio ia peken ia fako makarola io langa la unga ngai o sili mo la peteru ngai ke mau e fo ipo lufu kasi ai se va e ngai la lo pito la lo o fo ipo lufu ta se la fo tawa toa pe ona lui fo le peteru i tangata na awina konelio ia te ia o fai atu wai fa uta o ule nei o to sa ilina se ale mea o to o mai ai o le sili le peke o le sili longa lua peke ngai ke mau fo ipo lus fumaliva fai mai o le mele o sa o himalele fe alo fai ina o ami atu o le nei o te fe sili atu se ale me o to ami atu ia wa ele lo peke no po le ale winga o le ai fa makala mai lo lai lo i e konelio o kala mai nga fa ia ku ia le au malanga le nga au nga konelio o kala ho nga le ko mention mai konelio i ngo kali mai ia i apeteu pe ole ma ngai na ole tala ni ia ma o le la unga la peke no nga ko amaka ni foi po tol suma fa ono tatu time ai au ia le vai aso ia ka ko mai lole ia ka kala ho lo la unga pete ma fai o ele por kalame le o ele matau pule ia le o tatu malama le la fo ile tulanga le na o ia fo ia faringa ia na fai lo ia konelio ia na ngaru le mana me le sa fai lalo o le talitonu fai uta ia o lea o te talitonu na lo fangia e le atua le tangata o lona lo fai tangata o lona no wa le e fo ia i ko kongo ar kala le fo mai o tangata wa lo fangia e utai uma po kaisa ria ia ona o le tatu taimi fa atulanga ina ia ai masalo o le afangata mai i le tatu tala ingo le malo i le fia ia ai le tua le ava no e alo ai lama na te fia talia fo i Yesu ma le sa vali o le malo le tua le fia na te fia talia ia si ero ao malo lima le mea nai te alalai sa tau ni el sunga le fai fe au ia talia lele ia se talo mo le whalutanga mo oe nai te mai mo mai ia ona tuaele le sunga ia tutuafi
ia na te whaia se talo whamarulonga le ia no whai wina ele se talo pupu ia maleanga whaaloalo talo whaafetele na mātou tamai o whaalongo i lau Hallelujah, o whaalongo ia oe ia ina lau upu tai ina lau upu le whiawhi kia maha na mia oe Yesu e whamali Mia o Yesu e whaimari i whaola pei o na nau Cornelio Pei o na nau ia Cornelio pea lona ainga Vea na ainga ma suli o lo malo Suli o malo ia whapena foi to ngā lo loto nei fiafi Whapena fo lo loto i nei fiafi tala ina atu mo o Yesu Tala i nātu mo o Yesu ia fia mai no futupu oe i tea Fio mai no futupu o ia tia mai ia e whaia Ia e whaia whapeo na e whina ngalo ai Whapeo na e whina ngaro ai ia tea Ia tia whawhitai wo utaria ina oe Yesu nei fiafi Whaftai o utaria ina o Yesu le ia fiafi ia fo ia tu lava li inga ia te oe le unoa Ia foia tu lava le inga ia te oe le noa ono lo suafa Yesu Ona lo suafa Yesu amen ma Amen thank you Jesus Hallelujah Hallelujah. A whai o Yesu ngā se ngase o so na e le nei fiafi Te ase mea o ti ngā o lo tino mai le tumua i o lo wao se o le lofi o bai hallelujah O lo tātou iai le mta upu i le whaama manaina o le awa apostolo Hallelujah. O la Yesu ia tala i nātu mo tō fua i fua i nātu e maua fua i tātou e o mai lava ia i tātou le nei mai tau po tangata le wesa ia le mana ma le malosi o le suafo Yesu Kiriso mai se ona whaalava lava e mālolo ai i tātou i lona lava maliu amen mātou te talo whaapitoa ta mai le fiapi Oi se tasi o mai mo mai o iei se mana Hallelujah. se meo ti ngā i ona tino mai tu mua i ona nao se o le lofi ona bai Mātou te whaatonu ina i le mana o suafa o Yesu Keriso e mālolo Hallelujah. Mātou te whaatonu ina i le suafa o Yesu Keriso se ma i e wese i le mana o lou lava suafa Yesu Awa o lou suafa o le suafa o lo iei le mana o lou suafa o lo iei le malolonga O lo suafa o lo iai le ola o i mātou o tangata i lalu i nei whongae Anga le lei oi so se tasi o ta talo i le nei talo le whamarolo E leo i mātou a o oi Yesu ma le mana o lo suafa E mālolo ai o tangata i le whasa o loto i se nganga E leo mautonu mo se nganga o mawhatia tamai ni Whamarolo i se nganga Ia mai se o ngase ngase o tangata mai mo mai ma whaalongolonga mai le suafa o Yesu whawhetai lau whaamalolonga thank you Lord Amen Amen hallelujah Ia waile tua o mātou te mā. Mātou te whakataia lau fio nei whiawhi. Thank you Lord Wa whai wina nei tāla Ai inga. lo mafuta mai Ia mātou te lawha ia tu ta mai lau fio. E te wha atoa la mātou au nanga nei whiawhi mātou atua. Mātou te taritonu, mātou te whātua e le fuifua lau. Lau pulea wa whaolaina i se nganga le nei whiawhi. Ai le ngata i lea te mā mātou te taritonu whātua wa e whaamālolo i se mai le whiawhi nei te mā. Whaafitai lo alofa malawanga le. Ai mai se o lo whaatasi mai i le nei polo kalame le nei aso. Ia fo ia tu mea uma i lau fio. Ina ia vi i ai oe le whaatama. Tu mau le whaatawa ia i mātou au i lau ngoi Yesu o mātou talo wa wawu tuene. Amen Ia mori atu le whaafitai lau tapo inga sa mo nei tu lau le whiawhi. Te tonu ia oe maua se whaamanga whaaleanganga mātou fie. Ia a wafoi nei tu lau le aso. Ia mai a te nei a tinu umalo folu. A pele sunga i le whaiwheau ia tali a nene supo anga. Ia ele ngata fo i lea o le sunga i whaiwheau ia kelemi tutu wafi. Ia mātou te whaatua whaatu. Maleanganga fie le fiafi. Ia te oe samo tofa soifua.